Дела реза хила асхьабаш. Хийла меттигаш ю-кх, цара тӀом ца беш, шайгахь долуш долу хаза гӀиллакхаш гайтарца дин мехкаш ислам тӀеэцна, бусалба вежарий. Дин ислам тӀеэцна, дин мехкаш, шахьарш тӀеэцна меттигаш бу-кх, церан оьздангаллий, церан Делах кхерарий, церан хьастабелла хиларий, церан кӀеда-мерза хиларий, и гӀиллакхаш дайча, я, ма хаза ду хӀара дин. ХӀара ма хаза дин ду хӀара, аьлла, безам а оьхуш, дин шахьарш исламе тӀеихна. Тахана вай гича цхьаммо ислам тӀеоьцур дуй те? Вай дукхах дерш гича-м оьцур дац. Исламах бовдур бу-кх вай. Вай жима меттиг ма баьллинехь, регӀал дехьа ма лилхинехь, я дозане ара ма девллинехь, вайгара дон дин дӀадолу, вай рузбанехь бина хьехамаш дӀаболу, вай массо а ма дӀадолу, шен ка даьлларг зина дан гӀерташ хуьлу, шен ка даьлларг къаркъа мала гӀерташ хуьлу. Дукхах берш Делан къинхетам беге ца буьйцу.